niag txiv twb tias tso deev xwb no sab. Ces kuv pheej ua tawv twm tawv twm ces kuv tsis kam ces tos nco xwb ces hlob npuav nkaus kuv lub qhov ncauj. Npuav nkaus kuv lub qhov ncauj ces sab me tes ces raus rawv rau kuv lub me paum. Ces hlob hais rau kuv tias tsuag tsuag, tsuag tsuag es ces kiag tes mus kov kiag kuv rab me qau seb puas loj, puas loj thiab seb thaum koj tuav kiag lawm es koj puas nyiam es koj puas pub ua. Ces kuv txawm ces kiag kuv sab tes ntawd los mus tuav kiag los mus tuav kiag ces tuav tau lub ris xwb ces tib tug loj pav cas nyob rau hauv. Thaum no ces kuv sab tes los mus daws kiag nws txoj duav siv ces hle kiag txoj duav siv poob nthav. Ces muab lub ris ntawd tuam poob nthav qab txag ces wb ob leeg ces yam nrad ces liab qab ploog tab sis yav pem no mas hnav khaub ncaws lawm. Hnav khaub ncaws lawm ces no kuv tus hlob no uas yog wb tus tij laug no na, txawm muab kuv sab ceg nrhab kiag ces nws hais rau kuv hais tias kuv li si kuv khoom loj loj lawm. Kuv tus txiv mas khoom yeej tsis loj li no li na. Ces kuv txawm yus tus txiv yeej ib txwm nrog yus pw lawm ces yus xav tias ntshe tsuas zoo li ntawd xwb. Ces nrog kiag kuv pw ces txim nrees txim nrees rau puag nrad lauj. Ces kuv ces qw ib suab ib suab ces kuv tias hlob zoo zoo nyob li os, ua cas koj niag kwv yeej tsis haib li koj li os. Ces kuv tus tij laug no ces ke deev ke tswm ke deev ke tswm ces muab kuv sab ceg khoom nkaus rau puag saum nws ob ceg, saum nws no ob lub xwb pwg na. Khaum kiag rau puag saum nws ob lub xwb pwg ces nws lub me plab ntawd ces los mus teem kiag rau kuv qhov me khoom ntag. Ces nws ua kuv ces nws npuaj kuv mas nrov npij npiaj npij npiaj li. Lub me txaj mas co qig txoog ces ua nws kuv mas taub hau mas pov rhawv rhees ho tsoo phab ntsa pem mas tig tig toog toog li. Ces nws muab kuv deev ces nws deev tau kuv yog plaub zaug diam. Plaub zaug diam ces kuv thov lo lus ntag na, ub hlob, sab kuv dhau lawm ces yuav li no lawm xwb. Ces nws tias ua li, yog li ntawd ces ua tsaug na niam ntxawm na. Kuv tias tsis ua cas. Ces nws lawm na, nws lawm ces kuv pw tib tug sab sab ces kuv tus txiv los txog. Cas sim neej no es yuav mus mob kuv lub siab tag npaum li koj niam. Ces kuv txawm tias ua cas no, koj puas paub na, thaum kuv hnov kiag lub txaj nrov es koj qw cuag dab tsi hauv no lawm ces kuv yuav tuag li ntag. Koj tab qw hais tias tsuav hlob koj qau loj dhau lawm, koj tab hais tias hlob koj mas nchav tiag tiag, koj mas haib tiag tiag li os, kuv mas zoo nyob tiag tiag. Ne koj niam, cas sim neej no es yuav mus mob kuv lub siab tag npaum. Koj puas paub tias kuv tej tes taw no txhav tag li lawm os. Ces kuv tus txiv los pw nrog kuv ces kuv ntsia kuv muab kuv tus txiv sab tes xuas ces txhav tag. Ces kuv tias koj paub lawm pom thaum kuv ua, koj ua mob kuv npaum li cas ces mob li no tiag koj txiv tiag. Ces kuv tus txiv los nrog kuv pw ces kuv tus txiv pw quaj pw quaj na. Kuv tus txiv tias koj niam, sim neej no mob siab tshaj plaws li os koj niam. Txhob yog kuv niag tij laug thiab yog kuv muaj me nyuam ces ntshe kuv yeej tsis kam hlo li ntag. Yus tus poj niam na es yus cia li yuav cia rau luag tshooj es luag cia li yuav deev nphawv nphoov, mob kuv lub siab dhau lawm los koj niam lauj. Hlob mas hlob yeej qau loj thiab hlob deev kuv thaum hlob no ua kuv mas hlob yeej ua zoo nyob tshaj plaws na. Ho koj mas koj yeej loj thiab tab sis koj yog hom niag nrab koj tsis tau yog hom niag thwm lawm. Hlob mas kuv sab tes mus tuav kiag mas kuv ib khawm teg kuv twb khawm teg tsis tas. Ces kuv tus txiv txawm nug kuv hais tias me koj niam, es thaum hlob yuav tso cov kua ntawd rau koj ne koj hnov zoo li cas? Kuv tias thaum hlob yuav tso hlob cov kua ntawd ces kuv hnov kuv lub me paum ces nrov nrij nrawj nrij nrawj hauv li tiag. Ces kuv tus txiv nrog kuv pw ces kuv tus txiv pw quaj pw quaj li na, pw ces ke pw ke quaj ho ke nug kuv hais tias ua es zoo li cas. Ces no kuv tus txiv muab kuv deev tag ces wb tsaug zog. Tag kis kaj ntug mas kuv tus txiv ntsoov ntsoov ib hnub ho kuv ces kuv zoo siab hlo. Hmo no ces kuv tus txiv txawm tias, Tij laug los mob kuv lub siab dhau lawm ces kuv pw ntawm ib sab no, es koj ua ib teg tso kuv ua ib teg tso los. Ces wb tus tij laug ntawd txawm tias, Kwv, yog koj tsis xu siab los koj nyob koj xwb mog. Ces nws hais tias nws tsis xu li, pw ua ke, ib leeg ua tau li cas los ib leeg ua teg. Ces kuv tus txiv txawm npuav kuv qhov ncauj ho wb tus tij laug ntawd txawm kov yav nrad. Sim neej no yus txoj hmoov mas zoo tshaj plaws li lawm. Tos luag hais tias ntshaw ib tug npuav pem ntshaw ib tug kov nrad no ces yog kuv ces kuv tau lawm ntag. Kuv tus txiv npuav yav pem ces kuv tus txiv ib sab tes tsaus rau lub mis ho kuv tus tij laug ntawd ces ib sab tes rau lub mis ib sab tes kov lub paum. Ib lub me qhov ncauj ces npuav rawv lub me txiv mis ntag. Nkawd ob leeg ua li no rau kuv ces kuv yuav tuag yuav tuag li ces lub txaj ntawd ces peb kiv thoob plaws. Ces thaum no ces kuv tus txiv npuav kiag pem tag nrho xwb ces ob tug txiv neej ua li no mas ob tug txiv neej qau tawv thooj txhij na. Vim hais tias ua li no ces mob koj siab mob kuv siab ces ob leeg tawv thooj txhij. Ces thaum nkawd ob leeg tawv thooj txhij lawm no, ces kuv tus txiv yeej hais kiag tias, tij laug, nim no koj ua ua ntej na, koj ua ua ntej, nim no thaum koj cov kua yuav los ces koj tsum ces cia rau kuv, koj mam yog tus kawg. Ces kuv tus txiv txawm nqis tes ua ntej. Kuv tus txiv nqis tes ua ntej ces kuv tus tij laug ntawd yeej tuav rawv kuv sab tes ces wb yeej sib nyem rawv wb sab tes. Kuv nyem nws sab tes khov khov ces kuv tus txiv txawm muab kuv deev na. Txawm muab kuv deev ces kuv qw qw ces kuv tus tij laug ntawd txawm tias, nyob twj ywm os tus hlub, txhob qw tsam ib ntsis muaj neeg hnov. Ces kuv tias twb yog kuv nco nco koj na. Ces kuv tus txiv txawm hais rau kuv tias koj niam hais tias nco kuv thiab mas, ces kuv tias kuv nco koj thiab. Ces kuv tus txiv txawm muab kuv deev tsuag ob teg tag nrho ces wb tus tij laug ntawd los deev kiag kuv na. Wb tus tij laug ntawd nce hlo los deev kiag kuv. Ces kuv tso plhuav kuv tus txiv ces kuv sab tes los mus khawm nkaus nws lub duav. Ces wb sib npuav kiag qhov ncauj, peb tej niam txiv no mas peb pw mas peb ntshai neeg pom mas tua teeb mas dub nciab maub xwb na. Wb sib npuav kiag qhov ncauj ces thaum no ces kuv yeej nco nws ces kuv muab kiag kuv cov kaus hniav coj los tom nws tus nplaig khov khov qhia rau nws tias kuv nco nws. Ces nws txawm muab kuv deev tsuag tsuag tag nrho ces nws cov kua los kiag. Los kiag ces nws ob npuj kuv xwb ces ua nws kuv huam xeev lawm tam sim ntawd. Ces wb tus tij laug no nqis plhuav ces kuv tus txiv loos kiag rau ces kuv tus txiv cov kua ntws si thiab. Ces thaum no ces kuv lub pob tw ces nkos ntsuav xwb na. Ces kuv tus txiv thiab wb tus tij laug no nkawd kua los tag nrho. Ces nkawd zaum ntawm kuv ib sab ces nkawd ce tes los mus kov kuv. Ces kuv yeej pw tib tug nrhab ceg kuv rau nkawd kov li ntag. Ces kuv tus txiv hais rau wb tus tij laug hais tias hlob, tij laug tiav tag lawm ces koj mus nawb mog. Tab sis thaum no wb tus tij laug hais tias me kwv, kuv tseem xav xav vim kuv tseem tawv tawv, tab sis vim hais tias wb sib nco lawm, es cia kuv rov qab ua niam ntxawm ib teg ntxiv tso kuv mam mus. Ces tias ua li los ua li. Ces thaum no kuv niag txiv sab sab ces kuv niag txiv ua tsis tau lawm ces kuv niag txiv txawm sawv mus ntxuav nws rau puag nram chav dej lawm. Ces tshuav wb ces kuv tuav nkaus nws ces kuv hais nws tias sim neej no ua cas tus kuv tau nws ho tsis yog koj es ho yog koj tus kwv? Es cas kuv yuav nco koj tag npaum no es kuv yuav ua cas ua neej? Ces nws tias nyob twj ywm, ntawm koj thiab kuv wb cia txoj hmoo mam li txiav txim rau wb, tab sis kev hlub kuv twb muab tau rau koj. Ces nws ntxig nplho rau hauv ces nws hais tias kuv nco koj. Ces nws rov qab ua kuv dua na. Nws rov qab ua kuv dua ces kuv ntsaj rau nws mloog, qhov kuv ntsaj, kuv ntsaj rau nws hais tias nws yog tus neeg uas kuv nco thiab nws yog tus neeg uas ua rau kuv zoo nyob tshaj. Ces nws muab kuv deev tag ces kuv tus txiv los txog. Ces nws sawv lawm na, thaum nws sawv lawm ces kuv nco nws ces kuv tus txiv los puag kuv pw. Ces lub hli no ces tsuas yog tau deev li no xwb. Hmo no no ces kuv tus txiv yeej mus hais rau nws tias hmo no na kuv yuav mus nrog lawv ua tshoob es koj tuaj ua koj niam ntxawm luag pw, ces nws txawm tias ua li. Ces twb lig lig ntshe twb thaj tsam li ntawm 12 moos tawm ces nws mam tuaj. Nws tuaj txog ntua xwb ces kuv cev hlo tes los mus puag nws. Ces kuv cev hlo tes mus kov kiag mus plhws kiag nws tus qau. Ces kuv nco dhau lawm ces kuv pw nthi rau lub txaj ces kuv twb muab no nws rab yaj phom coj los mus ntsaws kiag los mus tsij kiag rau kuv lub me paum. Ces kuv hais rau nws tias kuv nco koj dhau lawm. Ces nws thiab kuv wb sib npuav qhov ncauj ces nws muab kuv nyom ceg, nws muab kuv khoov nws mam ua. Ho nws muab wb sib qhaib ceg es nws mam ua. Nws muab kuv nqa ceg, nws muab kuv teem ceg, hmo no mas wb thiaj li txawj ua ntau thaj. Mas nws ua kuv mas zoo zoo rau kuv tag siab nrho. Nws muab kuv deev kuv yeej suav tsis txheeb lawm, vim tias wb kam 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 mas wb fws ntws lug xwb. Ces thaum no nws tuaj ib pliag saud kuv tuaj ib pliag saud, nws tuaj ib pliag hauv kuv tuaj ib pliag hauv. Thaum nws sab lawm ces nws tuaj hauv kuv tuaj saud, ces kuv tsaj ib pliag nws tsaj ib pliag. Ib sim neej kuv tsis tau ua rau kuv tus txiv ib zaug li. Ces wb txoj kev hlub ces hmo no wb ua ntxawm ntxawm, ces kuv tus txiv los hmo tom qab na, kuv tus txiv los nrog kuv pw, kuv tus txiv nug kuv hais tias, hlob ua tau koj tsawg teg? Kuv tias tsis paub, suav tsis txheeb. Ua cas nyob nyob los tau ib lub hlis tom qab no ua cas kuv cia li nkees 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 ces kuv pw ces zoo nkaus kuv cia li tsis xav sawv lawm los kuv hnov dab tsi tsw los kuv no tsis huv kuv lub hauv siab li, zoo nkaus kuv pheej qias qias neeg. Ces ua cas kuv cia li ntuav lawm lauj. Ces ua ces wb mam li mus kuaj no. No nais maum hais rau kuv hais tias kuv tsis mob qhov twg tab sis yog kuv muaj me nyuam xwb. Sim neej no kuv tus txiv zoo siab, kuv tus txiv hnia kiag kuv ib pas rau nais maum saib. Nais maum mam li nug wb hais tias ua cas yuav mus zoo siab ua luaj. Wb thiaj mam hais rau nais maum hais tias qhov wb zoo zoo siab no vim wb twb sib yuav los tau kaum tawm lub xyoo wb twb tsis muaj me nyuam. Ces nais maum kuj nrog wb zoo zoo siab kawg nkaus.